C'était au temps jadis, au moment où les choses, les animaux et les hommes se comprenaient et communiquaient. Gonlé, un homme renfermé, avait épousé 2 femmes. L'une était la fille du bois et l'autre la fille de la pluie. Elles s'appelaient successivement Mena et Daphina. Daphina était la seconde épouse de Gonlé. Elle aimait beaucoup son mari et le respectait. Quant à Mena, elle était méchante, rancunière et égoïste. Elle avait toujours la mine renfrognée. Elle haïssait sa coépouse, malgré tous les efforts que cette dernière faisait pour lui plaire. Elle lavait ses enfants, les habillait et faisait aussi leur lessive. Mais tout cela laissait Mena indifférente. Finalement, Daphina, ou petite goutte de pluie, finit par imiter le comportement de Mena ou le petit serpent. Il ne se passait pas de jour sans qu'elle se querelle. Elles rivalisaient de méchanceté. Un jour, elles décidèrent de ne plus s'adresser la parole jusqu'à leur mort. Pendant cette période, lorsque quelqu'un leur rendait visite en l'absence de leur mari, il avait des problèmes. En effet, lorsqu'il saluait l'une d'entre elles, en premier lieu, l'autre ne répondait pas, s'il la saluait à son tour. Lorsque leur mari les obligeait à manger ensemble, elles le faisaient, mais sans se toucher et sans se parler. Chacune faisait un effort pour ne pas voir l'autre. Gonlé était un homme bizarre. Il restait indifférent à toutes les scènes de jalousie de ses femmes. Lorsqu'elles se battaient, il appelait les villageois de venir assister à la scène. Pour punir ces 2 méchantes femmes, Gonlé les privait de cadeaux et même de devoirs conjugaux. Le jour où ces 2 femmes décidèrent de se parler, ce fut pour faire un pari. La fille de la pluie dit à la fille du bois que son père était plus rapide que le sien. La fille du bois répliqua que c'était le contraire et que si elle ne le croyait pas, elle n'avait qu'à organiser un concours en présence d'un jury. Les 2 pères des 2 femmes seraient candidats à ce concours. Les enfants devaient piler du riz tout en chantant et en invoquant leur père. Et celle dont le père arriverait le premier serait la gagnante. Elle serait la plus respectable des 2 épouses. La première femme, Mena, prévint leur mari de leur intention. Leur mari n'y trouva pas d'inconvénient. Il ajouta même que celle qui gagnera sera sa bien-aimée. Le vendredi matin, un jury se mit en place. À 8 heures, l'on remplit 2 mortiers de riz paddy. Les 2 femmes se mirent à le piler. Leurs parents devaient s'arranger pour arriver dans le campement avant que le riz ne soit totalement pilé. Les 2 femmes se mirent à piler donc, tout en invoquant leurs parents comme prévu. La fille du bois commença. Ce qui veut dire Père Bois, commandeur des hommes, Père Bois, viens donc. On entendit un grand bruit semblable à celui d'une machine caterpillar en provenance de la termitière où vivait le bois. Il était donc en marche. Il a entendu la chanson de sa fille et se mettait en route pour venir. La fille du bois sautillait de joie. Elle pilait de plus en plus fort et rapidement comme une personne endiablée.
Quant à la fille de la pluie, elle était calme, voire triste. Elle chantait, mais ne voyait aucun signe de pluie dans le ciel. Le ciel était bleu, les nuages avaient disparu et le soleil brillait très fort. Sa voix était pleine de tristesse quand elle chantait. Dada weda, dada weda, dada da jogongo da weda ndakabon moda. Ce qui veut dire Père pluie, commandeur des hommes, Père viens donc. Il y avait déjà 1 heure que le bois faisait du bruit, mais il n'arrivait pas au campement de Gonlé. Il était certainement proche, car le bruit se faisait de plus en plus fort. Lorsqu'il arrivait à proximité du campement, au moins à 50 mètres, le ciel s'assombrit. Tout devint noir, comme si c'était la nuit. Le tonnerre commença à gronder, le vent a soufflé et la pluie a tombé drue. La fille de la pluie était heureuse et criait victoire. On vit enfin le bois entrer au campement tout trempé. Sa fille était devenue triste. Elle ne l'accueillit pas. C'est depuis ce temps-là que la seconde épouse est la bien-aimée dans un foyer polygame. Dada weda, dada weda, dada da jogongo da weda ndakabon moda.